Ольгинскӕйы культурӕйы хӕдзар сарӕзтой 1966 азы. Уӕдӕй абонмӕ бӕстыхай бындуронӕй цалцӕггонд никуы уыд. Ныртӕккӕ ӕрцыд заууат уавӕрмӕ. Архайынц дзы алыхуызон сфӕлдыстадон къордтӕ, кафджытӕ, вокалон-инструменталон ансамбль, адӕмон театр. Фӕлӕ ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ кӕй нӕй, уымӕй тыхсынц. Риссаг фарстайы тыххӕй ныхас кодтой Битарты Вячеславимӕ дӕр. Хъӕуы цӕрджытимӕ фембӕлды. Ныфс сын бавӕрдтой, кӕй йӕм базилдзысты. Культурӕйы артдзӕст цы уавӕры ис, уый федта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ дӕттӕм ын ныхасы бар. Ольгинскӕйы культурӕйы хӕдзар сарӕзтой 1966 азы. Уӕдӕй абонмӕ йӕ бӕстыхай бындуронӕй цалцӕггонд никуы уыд. Кӕддӕр уыд республикӕйы хъӕуты культурӕйы артдзӕстыты хсӕн сӕ рӕсугъддӕр. Ныр, хъыгагӕн, йе ддаг бакастӕй райдай ӕмӕ мидӕгӕй фӕу у бӕстон базилинаг. Ӕдде йӕ къултӕ згъӕлынц, дурты онг байгом сты. Фырзӕрондӕй бирӕ рӕтты афаз сты. Ӕвзӕр уавӕры сты йӕ бацӕуӕнтӕ дӕр. Культурӕйы хӕдзарӕн йӕ алыварс цы быру ис, уый дӕр заууатмӕ рцыд. Фарсыздыгӕй цы навесгонд ис, уый бынмӕ нын ис залӕн йӕ пец кӕм вӕрд и, уый. Мӕ ууыл уарын бынмӕ цӕуы, мӕ бынмӕ сӕх-сӕх кӕны, мӕ фехӕлди, къул дӕр афаз и. Уже тынг аварийный состоянии, ой, тынг аварийный хабар у. Гъер мӕнӕ йӕ фӕрстӕ иууылдӕр дӕлӕ фарсы дуртӕ дӕр сӕ сӕрмӕ навесгӕндтӕ нӕй. Уыдоны хъуамӕ уа светтӕ дӕр дзы судза. Мидӕгӕй дӕр бӕстыхайы уавӕр зӕрдӕхсаинаг у. Йӕ концертон зал хъарм нӕ кӕны. Уый аххосӕй зымӕгон культурӕйы хӕдзары сфӕлдыстадон къордты куыст къуылымпы кӕны. Нӕдӕр концерт, нӕдӕр дзы спектакль равдисыны фадат ис. Рухсдӕттӕн системӕ дӕр у ивинаг. Уарынты афон бирӕ рӕстӕг хӕдзары цар тагъди ӕмӕ къултӕ схъуына сты. Згъӕлын райдыдтой. Кусджытӕ-иу сӕм сӕхи хъарутӕй базылдысты, фӕлӕ ӕнӕбӕстон цалцӕгӕй уавӕр уымӕй хуыздӕр нал фӕуыдзӕн. Сценӕйы хуыздӕр адӕймаджы цӕст нӕ рӕвдауы. Сценӕйы дзаума чи у, уый дӕр у тынг зӕронд. Уый дӕр ортӕ ӕвдайӕм азты, ӕвӕццӕгӕн, ӕрцауыгътой, мӕ ходӕй ермӕ алыхуызон сты. Ӕмӕ тынг фыдынд у нӕ сценӕ. Уӕлӕ фӕстейы цы хӕхтӕ ис, уыдон дӕр нын раджы тынг зӕронд йӕ хъуымацӕй уыди, ныззӕллаг и. Мӕнӕ театрӕй афтӕ цыдӕр капеччытӕ бакуыстам, мӕ йой скӕнын кодтам. Мӕ нын йой гыццыл фӕаив кодта нӕ сценӕ, ӕндӕр нӕ сценӕ у тынг ӕдзӕллаг. Зӕронд декорацитӕ, советон дуджы бандӕттӕ, заууат дуӕрттӕ. Фыццаг уӕладзыджы рудзгуытӕ ӕмӕ бӕстыхайы цар цалдӕр азы размӕ раивын бантыст. Фӕлӕ риссаг фарстатӕ культурӕйы артдзӕсты бирӕ ис. Ныртӕккӕ дзы архайынц алыхуызон сфӕлдыстадон къордтӕ. Ӕрӕджы кусын райдыдта кафджыты къорд. Ис дзы 35 сабийы. Се хсӕн ис скъоламӕ чи нӕма цӕуы, ахӕмтӕ дӕр. Кӕд цы уавӕрты архайынц, уыдон сӕ хуыздӕртӕй не сты, уӕддӕр сывӕллӕттимӕ лӕмбынӕг куыст цӕуы. Зардӕн цӕуын дыууӕ мӕйы мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Мӕ ахуыр кӕнын алыхуызон кафджыты. Ирон адӕмон инструмент далафӕндырыл цӕгъдын дӕр ахуыр кӕнынц сабиты. Хъыгагӕн сӕм инструменттӕ фаг нӕй. Фӕлӕ сӕ ахуыр кӕнын кӕй фӕнды, уыдон сты бирӕ. Сӕ арӕхстдзинад арӕх равдисынц алыхуызон конкурстӕ ӕмӕ равдыстыты. Ольгинскӕйы культурӕйы хӕдзары ис адӕмон театралон къорд дӕр. Раздӕр Алыккаты Ларисӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ архайджыты нымӕц фылдӕр уыд. Арӕх-иу сӕ спектакльтимӕ цыдысты республикӕйы районтӕм. Ныр дӕр сын стыр аргъ кӕнынц сӕ куыстӕн, кӕд дзы бирӕ адӕм нӕ архайы, уӕддӕр. Ӕркаст Иры фарны бацахстой дыккаг бынат. Раст профессионалон артисттау ирд сурӕттӕ саразынц. Семӕ кусы Ирон академион театры актрисӕ Басажаты Индирӕ. Уӕлдайдӕр-иу бӕхыл куы фӕзынд, О, мӕ бон, цы кӕнон, цы куыд фӕразон? Уый ӕвӕдза бӕхылбадӕн дӕуӕн ӕмбал нӕ уыд. Ӕз ӕй хорз хъуыды кӕнын, уӕ уарзондзинад дӕуырдыгӕй райдта. Уациллайы бонӕй дугъы фӕсте фӕуагътай. Уымӕй уӕлдай ма культурӕйы хӕдзары сабитӕ архайынц уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй дӕр. Лӕппутӕ зӕрдиагӕй фӕлварынц сӕхи спорты, фӕлӕ сын бынтон ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ нӕй. Хӕрзӕрӕджы галуаны разамонӕг Алыккаты Ларисӕ сӕ риссагдӕр фарстатӕ радзырдта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславимӕ фембӕлды. Уӕд сын ныфс бавӕрдтой, уалдзӕджы бӕстыхай бӕстонӕй кӕй рацараздзысты. Уыцы хъуыддагмӕ ныр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц куыд сабитӕ, афтӕ сӕ ныййарджытӕ дӕр. Дыууӕ сывӕллони ардӕмӕ цӕунцӕ кафгутӕмӕ, нӕ зӕрдӕмӕ цӕуй, куд сӕмӕ зелунцӕ, уже берӕ рӕстӕг нӕ архайунцӕ, фал зиннуй сӕбӕл, что фӕдзӕбӕхдӕр сӕ гъуддаг, сӕ уавӕр, уой. Фӕндуй нӕ, цӕмӕй адӕймаг уотӕ арӕзтӕй Хуцау уотӕ скодта ӕма аивад уарзы. Мӕнӕ фӕндуй, цӕмӕй нӕ сувӕллӕнттӕ дӕр ечи гъуддаг уарзонцӕ. Мӕнӕ уой туххӕй ба фӕндуй, цӕмӕй нӕмӕ нӕ хецауадӕ дӕр фӕккӕса, ма нин нӕ клуб дӕр фӕррӕвдзӕ кӕнунцӕ, е ба сувӕллӕнттӕн условитӕ хуӕздӕр уа. Ольгинскӕйы культурӕйы хӕдзары сабиты сфӕлдыстадон курдиӕттӕ раргом кӕныныл цӕуы бӕстон куыст. Ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ ма сын куы саразой, уӕд се нтыстдзинӕдтӕ ноджы фылдӕр кӕй уыдзысты, уый дызӕрдыггаг нӕу. Хуасцауты Алинӕ, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ.